Witajcie Rostomili. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Co sam padać, kaj nie ma co padać. Napoczniemy od pierwszego komentarza pod dość starym postem od Śląskiego Kluba Dyskusyjnego, kaj panouczek Michał szrebnął: Nie chce mi się tracić godziny życia. Doszliście chociaż do wniosku, że nie ma żadnego jednego uniwersalnego języka śląskiego, tylko kilka dialektów regionalnych i na przykład taki Ślązak z opolskiego niekoniecznie w pierwszej chwili dogada się z takim z Katowic. Leszek dopowiedział: dogada się i to lekko, i w tym momencie miał problem z tego, i że śląska gołtka to jest gołtka, którą składał się z gwar, i to nie ma argument, i że nie mogę być to gołtka z tego, i że jedna persona z Opolą nie poradzi się dogadać z drugą personą z Katowic. Dyć w Szpanii też mamy persony z Katalonii, które nie poradzą się kiedy dogadać z personoma z Madrytu. I tak samo też jest w innych krajach. Beispiel Szkocyją, w Wielkiej Brytanii, kaj nie poradzą się Szkoty dogadać z Anglikoma. I to jest tak richtig argument z życia. Jademy dalej. Teraz mamy screenshota z personą, z którą wląs w taką dość długą dyskusję z Robertem, z tego, i że na naszej skupinie na Facebooku Ślązacy z województwa opolskiego ciepował posty, kaj było szrajbnięte Opolszczyzna, i mi się to nie podobało, i że to napoczął usuwać. I panouczek napisał, i że historię Opolszczyzny to u niego jest rzetelnie sprawdzoną, a ją później nadmienił, i że nie ma takiego czegoś jak Opolszczyzna, to je rusycyzmus, i szajbnął też, że nie mam czasu na dyskusję. Dalej my dyskutowali o mianie Opolszczyzna, i panouczek próbował mi wmówić, i że pomylił skupiny, i że miano Opolszczyzna je adycki baje. Później powiedział coś, co mnie festy zszokowało, i że chłopie gołdosz po śląsku, a nie po opolsku, jak się gołdą w Opolu, dyć w Opolu też się gołdą po śląsku, a nie po opolsku. Nie ma czegoś takiego jak opolską gołtka. Jest opolski dialekt śląskiej gołtki. No, też bych nie powiedział, że jest opolski dialekt, bo genau kole Opolu rządzą tak samo jak umie, bardziej za Opolam, gadają inaczej. Jest gwara tak zwanych sysołków, kaj się syci, czyli nie ma tego esz, czy jest escy. To jest jeden właśnie z beispilów. No i odpowiedział jak mu tak samo jak wam odpowiedział, i że nie ma opolskiej gołtki, je gołtka śląską ze swoimi dialektoma, a on i szrajbnął: więc sfarmazony sełowiń według własnej górki. No, podobał jak później beispile, no ale chłop mnie zablokował i dyskusja się zakończyła. Dalej było już ino beczynie, i że go też zablokował, i że admin jest jakiś zaborczy, blokuje, i że nie miał prywatnego zdania, bo od pradziada tak się mówiło i tak się nazywało nasze województwo, a nie województwo opolskie. Nie było od dziada, pradziada, no wyżej od upy, praupy się udało Śląsk, my pomieszkujemy na Śląsku, na Górnym Śląsku, albo jeszcze niektórzy udają na Wierchnim Śląsku, i to dycki była ta opolską zieloną tajla Wierchniego Śląska, a nie żadną Opolszczyzna, albo Śląsk Opolski, albo województwo opolskie, ino Górny Śląsk. Durchnął z mylą z mniejszością niemiecką, to jest genau normalny, takich komentarzów to mam siłam.
to piszcie po niemiecku, takimi Volksdeutschami to się gardzi. Tutaj w Niemczech takich jak wy wysyła się na rozładunek cegieł albo płyt gipsowych. My genau należymy do śląskiego ruchu regionalnego, do Ślązoków, którzy deklarują eno-śląskość i my nie czujemy się Niemcoma. Mockam personów z nos nie poradzi szprychać po niemiecku. Nieliczni jeno poradzą tak jak ją. Dość dobrze poradzam po niemiecku i krom tego, i że gołdum po niemiecku, to nie czuję się tym Niemcem. I ludzie mają do tego prawo się czuć kim chcą. Też dość stary post o Śląskim Forum Historycznym, co było łońskiego roka. Przemek mi szajbnął Volksdeutsche, prowokatorzy pierdolą 3 po 3 i tak dalej, i tak dalej. No ale Śląskie Forum Historyczne zaś było o Śląsku, a nie o Niemcach. Dyć my tam gadali nawet o morawskim ludzie, o morawskiej gołdce, morawskiej kulturze. Nawet śląskości nie było aż tak moc. Myśmy gadali o słowiańskich gołdkach, nie o germańskiej. Nie było o gołdce bawarskiej, o saksońskiej gołdce, było o śląskiej gołdce. Genau tematyka była mowa śląska, oraz też kościół na Śląsku i do tego my się odnosili. Sam o Niemcach nic nie było. Wtedy też mi wypominają coś, ich co szajbnam. Taki cytat w twoim tekście znalazłem. Nam obrywa się do dziś, mają nas na zakamuflowane lub nie obce niemieckie, jesteśmy traktowani z pogardą, a nasz język ojczysty niemiecki jest mieszany z błotem i traktowany jako najgorszy. Ty może mów za siebie, skoro jesteś Niemcem z ziemi śląskiej, to nie wypieraj się tego jak świnia błota i nie traktuj innych jak podludzi głupich i niemyślących. Wojna się już skończyła. W tym poście chyba nie było nic zaś o niemieckości, o niemieckiej gołdce, no ale jak widać Hadziaje dali myślą, iże śląska gołdka niczym się nie różni od niemieckiej gołdki, a każdy Ślązok to dali Niemiec, dali zakamuflowaną obcyją niemiecką. Wiecie co? Ja myślę, iże te persony, które komentują nasze posta, to są einfach zwykli wyborcy Prawa i Sprawiedliwości. Z tym komentarzem bych się zgodził, no ale na końcu możecie zmiarkować, że je prowokacją. Skopać śmiecia to na drugi raz będzie Polaczek się kłaniał na widok śląskiego Ibermensza, czyli ponad człowieka. Człowiek, który stoi nad kimś, czuje się potężniejszy, mocniejszy. I to jest nawiązanie dla nas Ślązoków odnośnie właśnie nazizmu i że Ślązołki walczyły też w Wehrmachcie i einfach to jest zwykłą prowokacją. Chciałbym słyszeć na własne uszy, jaki taki Niemiec dolnośląskiego wypizdowa wchodzi do dom i padał sam do baby: Hej, dej mi sam wartko, szajs papir, bo muszę ciś do haśla się wysrać. Tak na pewno było, nie zmyślam. W jego przypadku to nawet bardzo możliwe. Tak, wierzcie dalej, że każdy sławny Niemiec urodzony od Przemszy do Nysy Łużyckiej zaraz po wejściu do domu zapomniał niemieckiego i wołał o karminadle. Zaś to samo nawiązanie do Niemców i że my Ślązoki to są Niemcy i że my no tak udawali i że po śląsku godomy i że my są Ślązokoma, Słowianoma, my tak richtig są Niemcy i w duma posługujemy się gołdką niemiecką. Tutaj teraz bardziej taką ciekawostka, jako fungują struktury mniejszości niemieckie w województwie śląskim i że persony w zarządzie wojewódzkim nawet nie wiedzą, od czego są odpowiedzialne, co należy do ich obowiązków, jakie mają stanowiska. I że persony, które są w tym samym zarządzie, w tej samej ferajnie, tak się atakują, jakby idzie powiedzieć, w internecie, na Facebooku, to jest trochę podobnie gańba, takie rzeczy się powinno rozwiązywać w sferach prywatnych, szajbnąć na PW albo zadzwonić, a nie szajbować na Facebooku. Zaraz też Eugen Nagel szajbnął, Martin Lipa też, no jest to dość śmieszne.
No ale tak działają te struktury, nie ma co się dziwować. Nie mogło zabraknąć komentarza od mojego roztomiłego Gniewki Skandzin, który szajbnął, a ja czuję się 100% Polakiem, mam obywatelstwo polskie i tylko polskie, najpiękniejsze kobiety to Polki, najdzielniejsze kobiety na świecie, jak dla mnie to te z Powstania Warszawskiego, superbohaterowie to nie ci z Hollywood, ale ci, co walczyli za ojczyznę, kwiat polskiej młodzieży z Powstania Warszawskiego, Zygmunt Szyndzielacz i wielu innych, którzy przed wrogiem nigdy nie klękali. A Brian Schreiber, ja się czuję 100% kędzierzynianinem winno być. Oczywiście z racji pochodzenia mam obywatelstwo polskie, ale poczucie tożsamości mam tylko kędzierzyńskie i narniańskie, rzecz jasna, bo też się czuję narnianinem. No, w opowieści Narni trochę zasysty chyba wjechały i ktoś tu richtig odlot miał. A na sam koniec zaśmy się zdziepko pośmiali z polityki emenowskie, z Jątkiem Sotorem taką krótką dyskusję, co to za partia, w której sekretarz ma więcej do powiedzenia niż przewodniczący. Kafe und Kuchenverein nach oby TSKN. Ja, TSKN nie takie. No ale to było nawiązanie do Ślązoków razem. Którzy też tak zdziepko fungują jako partia. Jeszcze prezesa mają za nic, powinno być chyba. Byle coach smakuje. No, a mi jedna persona napisała na spotku: ty synek, bukeltasze już spakowano do szule, wejrzyj, nos można Filzstifty zapomniał. Roztomili, na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję wam, coście mnie sam wysłuchali. Jeszcze baję wnet następny odcinek z tej serii, no ale chciałbym wam już zakomunikować, i że to baje ostatni film, bo ta seria nie jest za fest ciekawą, tak sobie myślam, i einfach to jest niepotrzebne i to jest strata czasu. Oglądanie komentarzów, które są dość obraźliwe do nas Ślązoków, ale i też do sprawy naszej, o którą się tak chajamy. I za dzisiaj wam dziękuję, chówcie się i do zajścia.